BJP bai kase kakya kho. Hwnkhe bo le bahai khe saisung kagwi phainai de. Phai mano sacrifice minded hwnkhe to. Hwnkhe ang bo palmaliya, confuse nangkha. Brishaketu phainai de. Bo MLA yakai phainai de, dophani bagwi aswk nisartho khlaiwi sacrifice khainai jat de. Ang palmaliya wngkha, tani wngkha khe ang bo buchimani meaning no. Hwnkhe bo saka horsa jora tongya singradi Patal, bo jodi phai kha aphro ni aphro. Hwnkhe chwng salaimani to 7 tarikh no palace o kok salaikha. Hwnkhe 7 tarikh naisingkha, 8 tarikh naisingkha, 9 tarikh o porjonto phailiya. 9 tarikh o porjonto phailiya Brishaketu. Hwnkhe ang swngkha 9 tarikh o last o bubagra Brishaketu phano phaikha, hwnkhe phailiya. Hwnkhe phailiya hwnkhe to Simna seat to khali. Aro khoroksa candidate ang hajakmani no space rwsidi. Mane TPF ni kwbangma soldier tongo, sudu Sodor base ni khoroksa no phano oro dasidi. Hwnkhe aphuru bubagra sakha, a jaga o Ananto no si rwnai. Brishaketu phailiya mane Yong Ananto no rwnai. Hingke Yong Ananto to already Khowai Asrambari hwnwi bono swkang bari chapjak tongo. Puila chwng chaplai phuru. Hingke Yong to Khowai Asrambari o se chapjak wngkha khe takle tangwi tabok, tamo sinai Simnago phaiphina wngkha. Hingke aphuru bubagra kisa kok sakha je, Brishaketu Mongol no belai khe chajakya. Khe Mongol no mechennani bagwi bo, tamo sinai, Yong Ananto no phano bo pairi rohornani bagwi borokni kok tongo. Aboni bagwino Brishaketu ni hamjakmani borok si aroni bo candidate wngnai. Hingke uanama singsa wngjakha ang. Nirok uananai kokno khwnagwi. TPF bai Tipra kwthalaio Clean Regional Alliance. Tini Clean Regional Alliance IPFT bai BJP kakmaya hwnwi si IPFT phailiya wngkha khe. Tangwi IPFT ni Brishaketu ba Simnani seat no selection khainai wngkha TPF and Tipra ni leaders. Boni choice o bwlba wngnai. Ang aro belai kheno confuse nangkha. Abo tamo rajniti? Hai phano belai khe ang bwkha khamani bisingtwi phano bubagrano ang swngkha hwnkhe tabok oroni o Yongno se nwng rwnai wngkha khe tabok. Hwnkhe Brishaketu no nwng oroni o naisingwi Simnano khali khaikha, tabok saphikha nwng Yong se wngnai hwnwi. Oke, obo tamo rajniti wngkha, ang buchi maliya. Hingke aboni bagwino bubagra bo tamo boni bisingo tamo ang bo siya abono, tei ang abono swngwi, ekregwi bo ang sinani maliya, tei sigwi bo maliya. Phiyaba o jaga o no chini kaisa belai kheno, tamo hwnai uanama singsa phaijak kha. Jotono no sanja kaham, tini social media o kaisa kok nugwi belai kheno uanakha je TPF ni President Patal Kanya Jamatia bini Tipra Motha bai TPF ni alliance wngthani tam tam kebengmung phaikha, amo sana thangtani a jaga ani bumung no bo naharkha, tei ani bumung bai Da Mongol ani Simnani chini party IPFT ni AGS hai khe ba tabuk Simna Tomakar ni candidate bini bai ani kok no silchawi aro kaisa kok samani ang nukha. A jaga saka bo je Brishaketu Mongol no chajakya, Mongol no fail khlainani bagwi Tipra Mothani candidate Brishaketu select khainai, omo hai hinwi bono Maharaja sao hinwi bo je press meet khlaimani, amo belai kheno lachimai singsa dophani bagwi tei belai kheno selemai singsa kok. Chwng party IPFT kuno dino dophani bagwi samung khlainai rok omo hai selengma singsa samung khlai glak. Karon chwng Da Mongol song bai tini bo miya bo salbrum brum no chini Simnani seat no chwng bahai khe karinani, bahai khe chwng Simnani seat no kwplai wngnani, abo chwng porikolpona hai khe uansuk lai samung khlai tongo. Public rok chwngno jothesto response riwi tongo. Chwng Simna seat no kwplai simiya, chwng already kwplai wngjak se, karon Tripura ni bising Simna amchai belai kheno buini slai uklogo kwlaijak tongmani. Chwng 3 bochor sorkaro achukmani yagulo ani amchaio kwbangma samung khlaijakkha, abo public nugwi tongo. Ang simnani rangchakni lukurokno koinai, nongni MLA othoba bidayok ki samung kaham khaide tong, khaiya de tong, abo norokno nugwi tongo, tei norokno sawi mano. Aboni bagwi ang koinai Tiprasa bai Tiprasa ta walalaidi, omo hai khe kok silchalai ta salaidi, seat ni bagwi tini dopha thansa wngwi manya, abo clear norok nukbai khna je chwng o upcoming phai tongnai je ADC election o chwng Tipra Motha bai thansa wngnani bagwi belai khe chaitok laikha. Hoito chwng tini o jaga seat ni bagwi alliance ekeba thansa wngwi manliya. Chini omo haino TPF bo alliance wngnani bagwi hai khe ba vote o bwchanani bagwi tini Tripura rajyoni je ADC amchai, o amchai council o thanani bagwi vote o bwchathani borokni bwkhani moto seat manliya wngwino tini alliance hai khe ba thansa wng manliya wngwi kagwi thangkana. Do jai hok, rajniti khlailaio, dophano hamjaklaiino, tobo dopha bai dopha omtwi hai khe kok silchalaiwi sayai tongkha khe belai chanai. Chini simna amchaini seat, simna tomakari chwng phainai ADC chongmario chwng kwplai wngnai, abo chwng kaham khe saimano chini Da Mongol kwplai wngnai. Ang bai Da Mongolni kunu walaimung, hai khe ba kok banglaimung, naislelaimung kwrwi chwng phan baksa kheno samung khailai tongo. Takbo khaio, olobo khai thangnai. Chini simnani joto rangchakni lukurokno omono koinai, buini kok bai, buini kok silchamung bai kunu khap ta baidi. Karon kwbangma borok kwbangma kok sawi tongnai, election phuru kwbangma borok kwbangma bodolo bakhlailaio, thango phailaio, wnglaio. Haiphano chwng muitu ma toninai je chini ADC ni je sodor doptor abo jeswkhe phano party IPFT ni yago wngnani nango, tei o samungno chwng tabuk khai thango. Kwbangma rajnoitik bodol, kwbangma janjani bodol khlai mano, janjani prarthi hai khe janjani candidate no janjani ichha moto no support khlaio tei election phuru vote rilainai. Hwnkhe omo hai khe phaidi, amtwi hai khe seat mayani bagwi, amtwi hai khe khoroksa tei khoroksarokno je walai rinani, khoroksa tei khoroksano naisiklai maya khe tonnani bagwi je rajniti, chwng thangnai 70 bochoro bui bai kwbangma thokokjak kha. Chwng tak tei a jaga omo hai buini kok silchamung bai simi chwng tongyawi, chwng tamo saiman, kubui tamo, abo bai chwng samung khailainai. Phaidi jotono khoroksa khoroksa tei khoroksano kok silchalaiwi chwng janjani manthai, janjani samung, janjani duties, janjani odhikar chwng abono khailainai. Chwng kebono dus rinani thangya, je kok kebni kok tei omo hai khe salainabo nangya. Chwng jotono pal baksa khaiwi chwng janjani rajnoitik bodol oro khailaikha. Hoito kwbangma rajnoitik bodolno tongo je bishes khai TPF puilani simi IPFT no naisigwi manya, karon borok simino sacrifice khai rajnoitik bodol khlaio hini bongni dabi tongmani. Tei borok ni kok srai srai khe agini kwbangma recording tongo, abo ang saya, social media o nukmani amo se ma sao, rajniti khlaiwi vote o bachawi dophano phiyok maya pho. Thansa hwnkhe chwng jotono khlai mano, obono swkang bariano sajak tongmani. Phiya tini election bwswkango wngwi phaikha, tabuk tamni bagwi ticket ni bagwi amtwi hai khe walainani ba? Tar mane o jaga jati kotor ya, ticket se kotor wngna hinwi ang ma uansukha. Hwnkhe phaidi nwng jodi ticket no kotor hinwi uansukha, tabuk ADC chongmari bachana. Tini bo nomination, sorry, miya bo chwng nomination rimani nugo, TPF rokno bo. Hwnkhe ridi, vote o bachadi, amtwi hai khe public rokno vote laikha hwnkhe chwng vote bachana nangya, chwng vote boycott khainai, vote boycott khainai tini ticket ni bagwi omo hai khe bubagra bai khaimani tin dino no kiphilwi thangwi mano hwnkhe chwng babwi naidi sabo kaham, sabo hamya, public no bichar khaithung, sabo kaham,